Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet leh, ruă ruê, ră anai ta ƀuh kơ tơlơi prăp met, kơ tơlơi črông sai kơ bruă ƀing tơma, hăng mŭt tơma lŏn čar tač rơngiao, laih hăng lŏn čar Việt Nam kiăng tui duah tơña, kơsem bruă laih dơ̆ng kiăng mŭt tơma tơlơi sĭ mlia, tơlơi đĭ piar hăng lŏn ala. Yua anŭn tơ mơ̆ng hrơi anai met wa ah, jing hrơi anai lĕ jing lơ 16 blan 2 thŭn 2024 laih. Anŭn kơ tơlơi črông sai mă mơni pơnăp hiư̆m pă ta ƀuh kơ lŏn dua boh čar anai tui hăng Việt Nam ñu lĕ chiến lược kơ tơlơi anai lĕ tơlơi yôm phăn tơ ñu hăng tơlơi đuaĭ hyu, tơlơi gum gôp, lĕ tơlơi mơdah kơ bruă anai. Anŭn mơi mơdah tơlơi anai met wa. Anŭn akŏ ñu čih anai, mă mơ̆ng blan 1 tơm dih, lĕ anai mơ̆ng blan 2 laih. Ñu prăp met anai lĕ tơlơi anai lĕ hiư̆m pă. Ñu lĕ anai. Một trong những nội dung chính của buổi hội thảo tập trung vào việc hợp tác giữa Hoa Kỳ và Việt Nam trong lĩnh vực đảm bảo an ninh và duy trì hòa bình, tự do hàng hải tại khu vực châu Á Thái Bình Dương hiện nay. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hơget lĕ ñu bang kơ Mi yơh, ñu thâo tar ƀar lŏn ala hmâo pô hlơi ôh tui pơgang kơ ñu, kơ lŏn čar anai, tơlơi Thái Bình Dương, kơ tơlơi kuai ia anai, Trung Quốc, hăng tơ ñu pô. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi cộng sản anai lĕ hiư̆m pă ñu hơdip hăng arăng. Kơnơ̆ng tơlơi tui ta lăng klă ƀuh pơñen ñu kơnơ̆ng hơdip hăng tơlơi plư lợi dụng kơ arăng pô đôč. Anŭn ñu lĕ anai, ông Nguyễn Quốc Dũng, đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ nói, an ninh và quốc phòng là một trụ cột quan trọng mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện của Việt Nam với Hoa Kỳ. Tất nhiên, sự hợp tác này cũng dựa trên tình hình, mối quan hệ, quan tâm và khả năng của người chúng tôi. Và tất nhiên, sự hợp tác này là nhằm mục đích mang lại hòa bình và đoàn kết trong khu vực. Anŭn tơlơi ñu rơkâo kơ arăng lĕ kiăng hăng tơlơi đăp năng, laih dơ̆ng hăng tơlơi hiam klă, ƀu hmâo tơlơi rŭng răng ôh hăng tơlơi abih bang, amăng tơlơi hơdip, amăng tơlơi dua boh čar anai. Yua hơget hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ƀuh lĕ ñu ƀu nao ôh hăng Trung Quốc, biă mă ñu hmâo bruă hăng Trung Quốc, ñu lĕ jing sa boh đảng. Anŭn yơh. Ñu yơh nao rơkâo ruă ruê hăng Trung Quốc, yua hiư̆m pă kuai ia anŭn, dua boh lŏn čar ta lĕ ta hợp tác. Tơlơi sĭ dram gơnam, ƀôdah tơlơi mơnuih rô anai rai yua hơget lĕ lŏn ala čar ta anai lĕ tŭ tranh chấp nanao kơ Biển Đông anai. Pơ ta ƀuh tơlơi ngược chiều. Ñu ƀu kơnang, ñu ƀu nao hăng Trung Quốc lĕ. Pơ guah tlam ñu thâo hiăp anŭn tơlơi hơ̆k mơak, ñu iâu Trung Quốc ñu ƀơ̆ng mbĭt, tơlơi sĭ mlia mbĭt, pơai tlao mbĭt. Pơ tơlơi kuai ia hiư̆m pă, ƀu iâu kơ Trung Quốc ñu iâu pơ kơ Mi, kiăng can thiệp bruă tơ̆ng čang tơ ñu pô. Yua anŭn ñu lĕ, trong hợp tác an ninh, do duy trì hòa bình và ổn định tại khu vực theo nguyện vọng của các đôi bên, của các đôi bên anai hiư̆m pă ñu ƀuh. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih sem lăng tơlơi video hăng tơlơi yit lĕ anai. Một chương trình hội thảo về quan hệ Mỹ-Việt và những lĩnh vực mà hai nước có thể tăng cường trong thời gian tới được tổ chức tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS ở thủ đô Hoa Kỳ hôm 2 Anŭn anai ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ hăng tơlơi ñu pơbơdah ruă ruê. Kơ tơlơi hợp tác anai lĕ tui ñu nao rơkâo kơ ƀing lŏn čar tač rơngiao kiăng gum ru brơi tơ ñu kơ bruă bruă mă bruă hăng tơlơi kuai ia huĭ tơlơi dua boh čar anai ñu pơtuh pơphao dua gah anai. Anŭn ñu lăng Mi lĕ hiư̆m pă ñu tui tơ lợi dụng ñu tui nao plư. Samơ̆ hiư̆m pă ta ƀuh Mi kơnơ̆ng kơ abih bang bruă tơlơi hiăp đôč samơ̆ Mi lĕ djru kơ ñu ƀu djơ̆ djru yua kơ tơlơi ñu ngă, Mi lĕ djru lĕ ñu hmâo mục đích tơ ñu pô yua jơlan anai lĕ jơlan yua iâu đường lưỡi bò, jơlan thế giới arăng sĭ mlia nao rai đôč jơlan Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Ƀu djơ̆ Mi nao rŏng djru tơ ñu ôh. Anŭn brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi anai dơ̆ng. Duy trì hòa bình, tự do hàng hải tại khu vực châu Á Thái Bình Dương hiện nay. Security and defense is a very important pillar of our An ninh và quốc phòng là một trụ cột quan trọng trong mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện của Việt Nam với Hoa Kỳ. Tất nhiên, sự hợp tác này cũng dựa trên tầm nhìn, mối quan tâm và khả năng của chúng tôi. Và tất nhiên, sự hợp tác này Ih ƀuh. Anŭn ih pơñen abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang plơi pla. Pơ hợp tác anŭn lĕ kiăng hòa bình Việt Nam và Hoa Kỳ. Samơ̆ ñu hmâo bruă anai hmâo bruă hăng Trung Quốc hă, ƀôdah hmâo bruă hăng Hoa Kỳ. Tơlơi hợp tác anai. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi ñu. Anŭn lŏ čruk jơlan kơ tơlơi pơhiăp, laih dơ̆ng kơ tơlơi ñu thảo luận kơ tơlơi anai ñu ƀu găl hăng tơlơi phiăn hơdră kơ mă bruă ôh. Anŭn mơ̆ rĭ kơ mơi lăng brơi, tơlơi sem lăng kơ tơlơi boh hră ñu anai dơ̆ng, hăng tơlơi mơdah, tơlơi ruă ruih. Laih dơ̆ng ñu laĭ anai, ông Nguyễn Hồng Sơn, Phó Giám đốc Học viện Ngoại giao Việt Nam cho biết, tôi không tới những vấn đề xảy ra như giờ trên mặt biển, bởi đây là điều rất dễ nhận thấy mà tôi muốn nói chung những vấn đề làm quyền mối quan hệ. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm hăng tơlơi abih bang bruă tơ ñu mơdah kiăng tơlơi răm mơdah hăng tơlơi ruă ruê hăng tơlơi ñu pơmŭt nao rai hăng tơlơi sĭ mlĕ đôč. Abih bang bruă tơ ñu ƀu hmâo kơ thực hiện kơ bộ luật anŭn ôh. Tại buổi hội thảo, các chuyên gia cũng đề cập tới những lĩnh vực mà Hoa Kỳ và Việt Nam có thể mở rộng hợp tác trong thời gian tới, bao gồm lĩnh vực kinh tế với việc tăng cường xuất nhập khẩu giữa đôi bên, tăng đầu tư trực tiếp FDI của Hoa Kỳ vào Việt Nam và các lĩnh vực như giáo, trao đổi văn hóa, giáo dục. Ƀu kơ tơlơi anai hiư̆m pă, tơlơi anai, anai ñu hlơi kiăng trao đổi, hlơi kiăng pơhiăp kơ tơlơi mơdah, tơlơi trao đổi, tơlơi giáo dục, tơlơi hàng hóa, lŏm ta. Tơdah ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật hàng hải, bộ luật vấn đề giáo thương mại. Mơ̆ng thương mại ñu khŏm hmâo vấn đề kơ bộ luật kơ nhân quyền. Anŭn tui tơ sem lăng mĕt wa. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdah tơlơi rơlê brơi sem lăng tơlơi pơhiăp anai. Này mà nhằm mục đích mang lại hòa bình và sự đoàn kết trong khu vực. Ƀuh yơh. Trong hợp tác an ninh nhằm duy trì hòa bình và ổn định tại khu vực theo nguyện vọng của cả đôi bên, các chuyên gia của Việt Nam tại buổi hội thảo đã đề cập đến việc Hoa Kỳ giúp Việt Nam phát triển một số công nghệ quốc phòng hiện nay, ví dụ như phát triển công nghệ máy bay không người lái hay một số công nghệ do thám đáy biển. Bởi hiện Samơ̆ tơlơi anai ta ƀuh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, jing mơ̆ phrâo anai kơ ñu rơkâo kơ tơlơi thiết bị máy bay không người lái anai, máy bay robot ñu yua thăm dò dưới đáy biển. Dêh păr hăng kơ atur kơ ia dih kiăng thăm dò kơ bruă huĭ arăng xâm chiếm tơlơi đảo Hoàng Sa và Trường Sa, laih dơ̆ng djăp ha lĕ vũ khí kơ diñu kiăng prăp met huĭ arăng ngă kơ ñu. Anŭn anai ta ƀuh mơ̆ng hlâo dih Mi hăng tơ ñu kơnơ̆ng ơ đôč. Ƀu hmâo djru ñu samơ̆ ta kơ yua hơget lĕ. Tơ ñu anŭn kơ ñu ơ mơ̆ hăng Mi kơ bộ luật, tơ ñu thực thi kơ bộ luật nhân quyền anai, bộ luật thương mại tự do anai. Anŭn mơ̆ng blung ta ƀuh ană ƀôn sang ta lĕ mdrŏng yơh. Ih ƀuh mơ̆ng tah. Tơ ñu rĭm hrơi, rĭm blan tơ ñu họp đối ngoại. Lĕ hợp tác thương mại. Laih dơ̆ng tổng thống Mỹ trŭn tŭm gưl tổng thống Mỹ trŭn mă tơngan. Kiăng djru prăk, djru dêh dâo, djru dram gơnam, djru công ty anai, công ty dih djăp. Samơ̆ tơlơi prăk anai djru ñu hmâo, djru ñu mơ̆ng tŭm chục nghìn đô la, đô la hmâo. Laih dơ̆ng kiăng djru hàng hóa tơ ñu anai lĕ phao kơtuang, ƀôdah dêh păr anai dêh păr dih anŭn arăng hmâo djru kơ ñu. Yua hơget lĕ? Yua kơ ñu ƀu djăp tiêu chuẩn mơ̆ng quốc tế arăng tŭ ơ kơ ñu mŭt tơma hăng tơlơi sĭ mlĕ tơlơi phi ƀơ̆ng ôh. Yua anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi yit lĕ anai. Hiện tại thì những tranh chấp tại Biển Đông hiện nay không chỉ đơn thuần là việc tranh chấp chủ quyền những quần đảo hiện có, mà vấn đề còn phức tạp hơn rất nhiều. Ƀuh yơh. Tôi không nói tới những vấn đề xảy ra trên mặt biển, bởi đây là điều rất dễ nhận thấy, mà tôi muốn nói những vấn đề liên quan tới không phận, những gì đang xảy ra phía bên dưới đáy biển thuộc chủ quyền của Việt Nam. Có rất nhiều hoạt động đang diễn ra mà chúng tôi không được biết. Có nhiều vấn đề có thể là quá muộn khi chúng tôi nhận thức được. Tôi lấy ví dụ, hiện dưới đáy biển Việt Nam có hệ thống cáp Internet, nhưng chỉ trong năm ngoái thôi đã có rất nhiều tàu khảo sát đáy biển nước ngoài đã hoạt động trong vùng. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi ñu pơhiăp ta ƀuh hơdră kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kơnơ̆ng ñu hiăp qua loa pơdŏp hĭ nước ngoài. Ñu ƀu khĭn pơhiăp ôh ñăm kơ lĕ tàu Trung Quốc. Ƀôdah mơnuih Trung Quốc ñu khĭn lĕ ôh. Mơ̆ng trong nước anai lĕ kơnơ̆ng, thế giới kơnơ̆ng Việt Nam lĕ hăng Trung Quốc kơ kẻ thù tơ ñu. Trung Quốc ih kiăng xâm chiếm tơ ñu. Yua hơget ñu ƀu khĭn lĕ ôh ƀơi quốc hội lĕ ƀơi hội thảo thế giới thâo ñu lĕ kơ Trung Quốc yơh xâm chiếm lŏn ala kơ ñu pô. Kơ yơh. Yua hơget ñu lĕ là tàu nước ngoài. Nước ngoài là nước ngoài pô hlơi. Yua anŭn yơh, anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi yit lĕ anai. Biển này. Vẫn theo lời Phó Giám đốc Học viện Ngoại giao Nguyễn Hùng Sơn, mối quan hệ chặt chẽ hơn với Mỹ sẽ giúp Hà Nội có thể tăng cường sức chống chịu về mặt kinh tế lẫn an ninh. Các chuyên gia và các quan chức ngoại giao của Việt Nam nhấn mạnh rằng quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Mỹ là vì hòa bình và chớ nên được nhìn nhận dưới góc độ cạnh tranh chiến lược Mỹ-Trung. Čơ. Ok. Anŭn yơh tơlơi ta ƀuh yơh kơ tơlơi tŭm klŭng kơ tơlơi ñu rŭng ai tăm ñu kiăng mă pran jua kơ tơlơi čăt čăt ngao, tơlơi Mi kiăng tŭ jum giăm tơ ñu, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơgang brơi kơ tơlơi lŏn ala tơ ñu pô. Ñu pô anŭn kơnơ̆ng Trung, ñu ih ñu lĕ mưu kế tơ ñu lĕ ñu kiăng Mi đĭ yơh ngă kơ Trung Quốc. Ñu lĕ ƀu dưi ngă Trung Quốc ôh. Anŭn rĭm ñu pơhiăp ñu ƀu lĕ, tơdah tàu Trung Quốc tŭl tàu tơ ñu, ƀôdah pơdjai ană ƀôn sang ñu, ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, ñu ƀu lĕ ôh. Ñu yua lính Trung Quốc, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu yua tàu lạ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀuh tơ ñu anŭn lĕ jing mưu kế tơ ñu anŭn kơnơ̆ng thâo kiăng lợi dụng plư arăng đôč yơh. Samơ̆ tui ta ƀuh mơ̆ng thế giới anai hmâo lĕ luh tơ ñu, tui mơnuk đôč mơ̆ng tơ sang. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang, hlâo pơčih mông hăng tơlơi ruă ruê, hmâo mơnit mông sĭt nik mơi ruă ruê ka pơtŭm nŭ mơ̆, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơdah đĭ ruă ruê lu hloh kơ ană ƀôn sang sem lăng, kơnuk kơna Yuan anai kơ ñu rŭng, ñu hiư̆m plư kơ arăng kiăng arăng tŭ jum kơ ñu, samơ̆ tơlơi anŭn ƀu hmâo tŭ jum samơ̆ ta kơtŭ kơt ôh, rŏh ñu lĕ lu mă ră anai. Bơni abih bang mĕt wa, čang ƀôn sang khăp yơh.